Ассаламу алейкум, гьуьрметлу тамашачияр! Чна виликан передачайрани къейд авурвал, Сулейман-Стальский районди экономикадин, социальный рекьерай виликди камар къачуз им са шумуд йис я. Гьа идахъ галаз чаз шадвилелди къейдиз кӀанзава хьи, районда хуьруьн майишатни виликди физва. Са бязи рекьерай чи район неинки Дагъустан Республикада, гьам федеральный дережадани вилик жергейра ава. Ингье кьуьдни акъатзава, лагьана кӀанда, кьуьдни цӀи ихьтин гьаваяр хъсанбур хьана, акьван артухан къвалар хьанач. Ида хуьруьн майишатдин карханайриз, лежбервилин майишатриз ва арендаторриз чуьлдин кӀвалахар тухудай мумкинвални гана. Хуьруьн майишатдин кар рахайтӀа, инвесторри са шумуд ихьтин зурба тир карханаяр тешкилнава. Идалайни къецяй районда авазва лежбервилин майишатар, кьилди кӀвалахзавай арендаторар. Чаз исятда райондин хуьруьн майишатдин ва суьрсетдин управленидин начальник Къазагьмед Къазагьмедова инал лугьуда, санлай къачурла и хуьруьн майишатдин хиле гьихьтин кӀвалахар кьиле физватӀа. А исятда чун авайди Эмирхуьруьн участокда Надир Яхъяеван лежбервилин майишатда. Къазагьмед Абидинович, чуьлдин кӀвалахар гьикӀ кьиле физва районда санлай? Салам алейкум, гьуьрметлу тир районэгьлияр. Ингье къенин юкъуз кӀвалахар чи сельхозтоваропроизводителри виликди гузва, гьар жуьреба-жуьре кӀвалахар ийизва. Ингье чун алай вахтунда чи Надир Яхъяеван уьзуьмра ава, гьанани физва кӀвалахар, обрезка физва, гьакӀани йицин вопросар, подготовка ийизва, влагозарядка жедайвал, ам жедайвал, ахпа подготовительный кӀвалахар физва. Ингье касди са 7 гектарни зур цӀийи багъ кутун хъувунва, уьзуьмар, ахпа гьабур цӀинин адак акатзава, 24 лагьай йисан. Ахпа, ну, до этого инсанвай тир абур картуфар, до этого абур гила картуфар ам хьанач, абур дуьз ам жезвач лагьана, ахпа лагьана лучше ципицӀ цайида хъсан я. Гила абуру гьа 7 гектарни зурал инал цун хъувунва уьзуьмар, гьабурузни ятар ахъайнава, абуруни чпин вахт-вахтунда налогарни гузва, ЕСХН-дин вопросни ийизва касди, ахпа только и чинин вопрос ава, амма земельный имуществодал лугьузва, чилери лугьуз, гьанихъ галаз связь ава. Амма къваларал алай гьахьтин арендаторрини зегьмет чӀугваз чна къведайла килигна, обрезкаяр ийизва, подготовительный кӀвалахар вилик физва. Чаз аквазва хьи, уьзуьмлухар ихьтин хъсан гьалда ава, гелкъуьн тешкилзавайди аквазва. Гьуьрметлу юлдашар, исятда чна инал атанва Эминхуьруьн поселенидин кьил Сабир Юзбеков. Сабир Гасанбекович, чаз чида хьи, Эминхуьруьн инсанар, агьалияр зегьметдал рикӀ алайбур я. АтӀа вилик йисара авай тир ина Аламишинский совхоз, республикада кӀвенкӀвечибурукай сад яз. Ада 90 лагьай йисара ихьтин перестройкадин ялав гьа инихъни галукьна, михьиз уьзуьмлухар терг хьанвай тир. Чаз аквазва хьи, къе хуьруьн мулкуна уьзуьмлухар ава, теплицайра майишатар ава, багълар кутазва, салама явар гьасилзава. ГьакӀ хьана чаз вуна лагьана кӀанзава, и агьалияр квел машгъул я, и хуьруьн майишатдин метлеб авай чилерикай тамамвилелди менфят къачузвани, гьикӀ я? Чухсагъул, гафунла. Куьне лагьайвал, идалай виликди Аламишинский совхоз авай тир. Аламишинский совхоз чкӀайдалай хьана ГУП. ГУП хьайидалай кьулухъ арендаторар хьана чпиз. Яхъяев Надираз стхадиз 36 гектар чил ава ина. И чил исятда алазва Минимуществодал. Ахпа я чи Эминхуьруьн территорияда алайди. Хуьруьн жемят къвезва, кӀвалахзава, ам арендаторрикай вичин КФХ хъанва, зегьмет чӀугвазва ада. 15 гектардихъ агакьнава ада, вичи уьзуьмар цанва, чернослив цанва, персикар ава. Гьадалай гъейри ина исятда цӀийи кутазва вичиз, 8 гектардиз цӀийи уьзуьмар кутазва. Зегьмет чӀугваз хуьруьн инсанар къвез хъфиз авазва. Ахпа пул вичин гузва, арендадин пул ада гузва Минимуществодиз. Гьелелиг гьа вопрос чаз гузвач чи хуьруьз. Чахъни обращаться жезва, къвезва, чавай жедай куьмекар чнани гузва. Зегьмет ада чӀугвазва. Халкьдиз вичиз къведай са манат пул кӀвалахин вичи гьа пулни гузва. Ийизва, чавай жедай кӀвалахар ийизва. Гьуьрметлу тамашачияр, къе-пака гатфарни алукьда, Гатфар лагьайтӀа, уьзуьмлухриз, багълариз ва хуьруьн майишатдин маса культурайриз яд гудай вахтар я. Гьелбетда, хуьруьн майишатдин хиле кӀвалахзавайбуруз кӀанзавайди сифте нубатда вахт-вахтунда яд агакьун я дигидай. И районда и къубуяр ремонт хъувунин, гьазур хьунин кӀвалахар дигидай вахтуниз чаз инал лугьуда управлениедин начальникдин заместитель Къазагьмед Абумуслимов. Къазагьмед стха, чна лагьайвал, гатун вахтунда чи хуьруьн майишатдин шей гьасилзавайбуруз вахт-вахтунда яд агакьдани, и къубуяр гьи гьалда ава? Заз дугъриданни, яд гун виридалай важиблу кӀвалах я. Яд авачиз са кӀвалахни гьасил ийиз жедач са затӀни. Гьавиляй исятда и чун авай Эминхуьре, Аламишинский канал, уже хуьряй башламишна уже михьнава, адаз 13 километрдин яргъивал ава. Аламишинский территорияда михьна куьтягьнава, исятда уже абур агакьзава Герейхановский совхоздин отделениедал. И территория ам язва межхозяйственный канал, ам алайди балансдал чи филиалдин, Самур-Гуьргенчайский филиалдин, Дагмелиоводхоздин. Гьабуру тухузвайди кӀвалахар, ам вучиз лагьайтӀа балансдал гьабур ала. Абур я межхозяйственный, ам внутрихозяйственный каналар туш, внутрихозяйственныйяр советди абуру чпи михьзавайди я. ГьакӀ хьайи вахтунда исятда гьа проблема гьабуруз уже решать хьанва, гьабуруз ядни жеда. Уже къубун михь хьайи вахтунда уже яд гуз регьят жеда, тахьайтӀа гьар йисуз ацӀузавай ил жез, кьар ацукьиз, ихьтин проблемаяр жезва. Исятда михьнава уже инал, главани алазва хуьруьн, адазни тестикьарзава, михьна, исятда техникани авазва, абуру хуьруьн къене куьтягьнава. Гьадаз килигна, квезни чида хьи, цӀинин кьвед ихьтин живер авачирди хьанва. Жив авачирла дагълара ядни тӀимил хьун мумкин я. ГьакӀни гьикӀ куь фикирдалди, цикай кьитвал жедани, гьикӀ? Гьелбетда, хъуьтӀуьн вахтунда жив тахьана, гьахьтин вопросар хьайила гатуз яд кьит жезвайди, гьамиша чаз аквазвайвал гьакӀ авазва. Ма гьадаз килигна исятда чӀехи хозяйствойри, ихьтин гзаф гектарар гвайбур, абур чпиз водохранилищеяр ийизва. Ма яд вахтунда кьуна, яд авай вахтунда яд кьазва, ахпа чпиз яд гудайвал, гьамиша авай тӀимил яд виридаз сад хьиз агакьдач. ГьакӀ агакь тийиз акурди, гьар са хозяйстводи вичиз яд кьадай водохранилищеяр гьазурзава. Гьана яд, яд стӀал гуда къайда муг, капельное орошение. Капельное орошенияр гьабуру исятда чӀехи пай вирида ийизва, капельное орошение авурла, гьелбетда, экономия жеда яд. ТахьайтӀа ахъайна хъуляй яд гудай вахтунда яд виридаз бес жезвач. Гьа капельное орошение гуз хьайитӀани, гьабур яд кьазва, яд авай вахтунда яд кьазва, ахпа чпин гьа авай водохранилищеда чпин ципицӀриз, маса абуруз яд гузва ма абуру. Гьа вопрос ава. Ахпа гьадаз килигна заз лугьуз кӀанзава, гьам тӀалабунни я, гьам вири арендаторри, вири чилер квай инсанри яд гузвайди, обслуживатьзавайди, за инал лагьайвал, гьа филиал я чи, Самур-Гуьргенчайский филиал я, гьабурухъ галаз обязательно кутӀунна кӀанзава договорар. Заключение соглашения на подачу поливной воды. Гьа ам авачир вахтунда гьабуру яд тагайтӀани жеда. Ну, яд абуру гила гузва, вучиз лагьайтӀа гьасилнавай шей кьурурна ам авуна жедач, но гьахьтин вопросра са тӀимил кьван четинвилер жезва. Халкь ихьтин са тӀимил кьван дуьз гъавурда кьан тийизвай вахт жезва, яд агакь тийизвай вахт жезва лугьузва. Ну, соглашение тахьанмазди заключать тавурла соглашение, гьадаз яд гуни. Гьабуру чпелай гьахьтин абур алатзава, гьабур вежеда чавай яд гуз жедач, чаз заключение хьанач, пул ганвач лагьана. Пул гайила гьабурни къанав михьдай, муькуь михьдай, гьабурузни финансар герек къвезва ма. Гьа финансар авайла абур михьайла, абурал ядни фад агакьда. Инал дуьз месэла акъудна, накь чун ихьтин са инсанар кӀватӀ хьайи чкадал гьа ихтилат кватна чи цин патахъай. А сад лугьузва аренда гвайди ма, ципицӀар гвайди, гьа икӀ жумлахар ксунвайди. Ада лугьузва, договор на кхьенвайла ваъ лугьузва, за налогар гузва кьван ялда. Налог сад я, и яд гун патахъай договор кьилди кутӀунна кӀан, тушни? Налог лагьай вахтунда налогар авайди гьар жуьре. Сад ава налог ада вичи къачунвай чилин гун. Сад ава гьасил авур шейинилай гун. А заключатьзавай договор цин, ам услуга я. Амма атӀа, гьа Самур-Гургенчайский филиалди гьабуруз ийизва оказание услуги. А услугади абуру обязательно пул платитьна кӀанзава. Пул тагана садан са затӀни гузвач кьван. Бес абуру яд гун паталди абур къанавар михьна кӀанзава кьван. Къанавар михьун патал гьабурни пул къазанмишна кӀанзава. Абуру чпи закондалди къачузвай, чпиз эцигнавай тарифдай къачузвай пул я. Абур гьар жуьредин налогар, абур маса ихтилатар, абур инсанар гила гъавурда авачиз лагьана ваз хьайитӀани, ну, гъавурда туна кӀанда, ма гила гьабур тахсир авун жезвач, ада гила вичин чилин налог я гузвайди. Чилин налог, ам арендадин налог я. Договор кутӀунна кӀанда атана. Эхь, эхь, договор гьабурухъ галаз кутӀунна кӀанзавайди, ада вичин чилин площадь къалурна, гьа площадьдиз килигна, абуру чпин тарифдай кутӀунзавайди договор. Инал чна Эминхуьруьн мулкунал алай Надир Яхъяеван уьзуьмлухра гьазурай передачани инал гана куьтягьзава. За умудзава хьи, и алукьнавай, и алукьдай гатфарин юкъуз, и йикъара, варцара чи карханайра, арендадин участокра хуьруьн майишатдин кӀвалахарни хъсандаказ кьиле фида. Гьа гьина кӀвалахзаватӀа, гьана агалкьунарни жедайди я. За умудзава хьи, виликан йисар хьиз, и гъиле авай 2024 лагьай йисни чи районди хуьруьн майишатдин хиляй агалкьунар аваз акьалтӀарда.